ja tuleb meile siin ka üllatus-üllatus, lubati Katriin Saulust, aga tuli meile siin Grete Taut. No oleme selle valikuga väga rahul. Grete, no palju õnne teie poolt, korralik mäng, kiire algus ja siis noh, ütleme nüüd, et tükka aega midagi juurde ei pudenenud ja siis noh, mängu lõpus jällegi üks värav tuli. Pani siis Kalev oma liinid lõpuks ikkagi hästi kinni või kuidas see mäng sulle tundus? Ma arvan, et mingi hetk peale seda kolme väravat me nagu kaotsime fookuse või sellise hea rütmi, mis meil alguses tekkis. Aga nagu ma tiimile ka ütlesin, siis tegelikult see on ülioluline nagu ka sellistel hetkedel häid sooritusi teha ja ka väravaid lüüa ja sellega me tulime toime lõpuks ikka. No lõpuks teile üks värav ära löödi ka. Kuidas see noh, nii-öelda lõppkokku võttes mõjub, kas see natuke jääb hingele ka või tegelikult loeb see, et ikkagi suutsid teise neli ära lüüa? No eks ikka tahaks taga null hoida, aga tööpraak ja nii kord jalka on. Aga noh, Kalevi vastu olete sellel hooajal näidanud korralike mänge, häid mänge. No küsime niimoodi, mis teeb Kalevist võidetava naiskonna? Ma ei teagi, me oleme kuidagi hästi selle surve nagu neile peale saanud, suht kiirelt nagu otsustanud ära, kes siin mängus domineerib ja nii see on ka jäänud ja täna samamoodi. Ja teil siis samamoodi kolm mängu jäänud. Samamoodi mängite siis esimesed neli oma vahel. Ma arvan, et Saku eesmärk on ikkagi see kõige kirkam medal noh, oma kaela saada. Kindlasti, jah. Kuidas siis nendele viimastele mängudele vastu lähete, mis sa arvad, millele peab veel kindlasti rõhku panema? Ma arvan, et just see väsimuse pealt nagu töötamine ja see, mis ma ka enne mainisin, et fookuse hoidmine, et hooaja lõpp on käes ja kõik on väsinud, aga hambad ristis tuleb lõpuni pingutada ja need punktid kätte saada. Ja noh, teil ka siin natukene põhimängijate viga on saanud, oskad sa öelda siin ka, kas näeme Himaneni veel sellel hooajal platsil oli kuuldavasti, noh, tema on natukene tõsisem vigastus on. Tema on jah, natukene vigane, aga ma ei oska öelda, et äkki ta viimaseks mänguks tuleb või eelviimaseks, et seda näitab aeg. Olgu nii, loodame ja aitäh sulle ja edu naiskonnale. Aitäh!